Arkanor bútore ki asé? Honikka hoi no farer aijjó. Ador hattú asé, hattú nái. Aijjar bídiyo ba onorállai. Añára bekkún Arkanor manúic. Añára bekkún hoçiyar manúic? Arkanor manúic. Añára ageyó Arkanot accílam, ehóno Arkanor mazé tákiyum. Mogor añárar lasar mazé zibá aiyé, íba ki ói zaibou onorá zano to. Alhamdulillah, añárar hobái, buijjó to, báiyain, añárar zeto goríba goró, Arkanor moto honódin ói no fare. Bek loile duñriyóre añárar mastor sáb ókkole dec loi no fare. Añárar moulovi sáb ókkol modorosa modorosa zai dec loi no fare. Añárar jouwan ókkole hámaka loi fare. Jouwan, añárar noujuwan ókkol, alhamdulillah, báiyaindólla beci dua goríba. Tuáñra óila de ek bái, añára fañs bái. Alhamdulillah, bekkúne cúkuriya goríba añárar báiyaindólla. Zuúne meénnot gorér, meénnotollai. Arkanot táko, baáre táko, dua hámaka goríba bekkúnolla. Ze zagat zaiba zo, Arkanor nan 1 minit cánti zibonor mazé honómikká no faiba. Yián ekkán kiyal rakíba. Zeçé zaiba zo, duniya agagura duñro. Amerika zo, Kanada zo, Ostréliya zo, zeçé zaiba zo, mogor nizor decór nan cánti honó zagar mazé no fabi. Onorá ekkán hotá mone raikkó, añára ze zagat óiyi, e zagar uggúa boiyar háile uddúa beci cánti lage dilot. Yián onorá mano né, lekin aññí yián mani. Añára zagat, añára decót, añára óiyi de yíanot, añára boro óiyi de yíanot, tóile añáráttu zaga yíanot gom no lagi, arekkánot honó gom lagibó né? Yíanolla añáráttu ki gorá foribó? Zetó dhoilla ham gorá forer, etó dhoilla ham goríbolla añárar báiyain toiyar, añára nizó toiyar, onoráyó toiyar ói zongói. Buijjó né? Bekkún fúañti, uite endilla, ite endilla, en hoi honó laf nái, bekkún zai fúañti. Incáallah, onoráre báiyainde keén keén gorí dawot der, otóso añára bídiyo dekíyore háñci félair, no sair. Hotódin tákiyum foriyar zobinot, ehón mone hoódde nizor zobinot zaibollái. Ar hotákkal goijjúm foriyar gulami, ar no sai añára foriyar gulami. Ehón saide nizor gán. Onorá bekkúne zudi kucíc goillé hammán óibo. Barbar ekí hotá, zeçé zaiba zo, cúdu ekkán hotá fúni de, Arkan, Arkan. E Arkanor bútore ki asé? Honikka hoi no farer aijjó. Zudi hoi farito, ezzonor ezzon age duñriyóre zaito. Mogor héçe bútor beci asé de kessú maincé hoi fare, ítara maincóre kúliyóre hoi no farer. Etóllai añárar decóllai ador hattú asé, hattú nái. Aijjar bídiyo ba onorállai. Tóile bídiyo zudi gom lage, uggúa cíyar gorí diba.